di keluarga besar song-song ini yang di anak ni barang dohot parumain rak makalasom mahita di barbue ni holong ni pungatta di bagas sadero sahalina doron nami ma atas nama Tuganenggolan boru bere beberes barelang. Selamat berbahagia buat Ananda Hendi dan Inang Parumain sekalian semua keluarga besar. Tuhanlah yang memberkati kita selalu. Terima kasih. Pasak matu abakko Pak Jaya Musik. Alay posrohan nami marhite ulot tadi bagas sadarion marhite naung ijako kami ho parumain nami di ulot tadi bagas sadarion mubado yan akon nami on gabi zolma nadinggan na gabi zolma si hutonon na ulo mangihut posrohan nami di si parumain unak pala mabiar ho gomos sumartangi yang tutuhani lopit tanganmu molotong buhapi medalion molo gomos sumartangi yang tutuhani mubadui posrohan parumain asal honon nami masang oleh dokon ini tua-tua di keluarga na baru nabi dirotuk munaon asal lomak masih lijuang lomak sobina boat tu dia pehamuna dua mangalaka saya tu sima dapotan nakka pangomon weh matutu asal dakkan erirang main nafiak di tongan ni alaman tangyang nami pita nami merhite ulot ta sadarion suang songoni nang akka hula-hulai rajai samosir parsarifio munaima tong naso jadi sirap todi munaima totong barsigonggoma matutu songot perbuni holong merhite penguata di patu pahami do manang nasa dia pedalan nami manopahi dia kaulo nauli ulo las niroha di bagasa sadario las maroha manaku las manang rohani parumain nami di sun dinalah makalasoni tangyang tamatutuhan saluhutna na pinarsita ni roha munhai di pasau Tuhan mai hobar tua si doh lomani rohana asas songon na manipuli dohonon nami masongon hata di situ tua saha ni suluma saha tinugu tu bortean di tikaras nunga saha betu Tuhamu majalo paso-paso bardonga saripion marhiti bagas zoron itu hani sesaha ma mau tu panggabian saha ma tu barhorasa pulo samosir ima jobek kamu bermusik nami alanan se samosir doami naronu nang set kapal ni dua bersaudara so ini mak Ido pada benang Ido dot format mobil sang format tolupitu ikiu mohon digeser ada mobil di sebelah atau di belakang mau keluar mohon perhatian kerjasamanya. Terima kasih. Aku bakal ku di sini
desiderati Sabu-sabu mari reggae Sedang berbarengi Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Amasan desiderati Sabu-sabu mari reggae Sedang berbarengi Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Luso ralogo Sahat hutari raina Diriwa tarau Kosmaro hari raina Diriwa auro Siantano perjalanan Diriwa tarau Sabu-sabu bari reggae Sedang berbarengi Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Dari lain Pasang desiderati Sabu-sabu bari reggae Sedang berbarengi Sia dia horaria baru dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Sia dia horaria orang dirajalani Doa kira berhasil Bola bayi mahu Luso ralogo Sahat hutari raina Diriwa tarau Osmaro hari raina Diriwa auro Siantano perjalanan Diriwa tarau Osmaro hari raina Diriwa auro Siantano perjalanan Diriwa tarau Luso ralogo Sahat hutari raina Diriwa tarau Osmaro hari raina Diriwa auro Siantano perjalanan Diriwa tarau Osmaro hari raina Siantano perjalanan Diriwa tarau Lanjut Erwin Gerdes. Masuk Bu Erwin Gerdes. Oke, dari Rohana sedikit ke Rohania. Oke. Seperti sungai Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padamu, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya ku akan lagu ajian menaikkan namamu. dengan apa? Dengan kendang Ku puji dengan kecapi Oh, ku bernyanyi Haleluya Yesus kekasih warna hitam. Allah kecapi Oh, ku bernyanyi Haleluya Yesus kekasih 37 IQ warna hitam. Mohon dikasih pindah sekejap. Yesus kekasih jiwaku Sungguh ku percaya padamu Karena kasihmu padaku Tak tebus dosaku Dari terbitnya Matahari dan sampai terbenamnya Ku akan lalu pujian Tinggikan namamu Dengan kendang Ku puji dengan kecapi Oh, ku bernyanyi Haleluya Yesus
Sony Amang Sidur Homa Naro di Batikeno Gokok Ima di Amang Obi Ulau Las Kilo Adilos Siapa tuh dihita Saluna Dapot tadi dua cupang dari jalan dan Sony